his time, in his time, he makes all things beautiful in his time. Lord, please show me every day as you... Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndimafuna kuti tsiku la lero polingalira mawu amene Mulungu atipatsa pa 3 August, chisankho chikhale chanu, tigwiritse ntchito miyambi itatu iyi: zingalume phula mtenga, khotekhote ngwanjira kwalinga mtima mkomweko, kanthu nkhama phwiti adakwatiwa njiwa. Pa Chingerezi ndi amangofupikitsa. Tikamapemphera pali mawu amanena kuti we should be people of importunity, anthu akhama. Mawu athu oyamba tsiku la lero akuchokera m'buku la mneneri Yeremiya, mutu wa 31 ndime ya 1 kulekeza 7. Salimo yathu ikuchokeranso m'buku la Yeremiya, mutu wa 31 ndime ya 10 kulekeza 13. Chauta adzawasamala monga momwe m'busa amasamalira nkhosa zake. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi achifundo msewu a Young Christian Workers YCW kuchokera ku St Francis Parish, Kanengo, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu athu amuthenga wabwino tikuwatenga m'buku la Mateyo, mutu wa 15 ndime ya 21 kulekeza 28. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Fr Francis Damaseke, National Coordinator for Catholic Social Communications and Research Commission ku ECM. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu a Ambuye. Mawu a m'buku la mprofeti Yeremiya. Mprofeti Yeremiya mutu 31 kuyambira ndime ya 1 kulekeza 7. Chauta akunena kuti, pa nthawi imeneyo ndidzakhala Mulungu wa mabanja onse a Israeli, ndipo iwo adzakhala anthu anga. Mawu a Chauta ndi awa: anthu amene adapulumuka ku nkhondo ndidawakomera mtima m'chipululu. Pamene Aisraeli ankafuna kupumula, ine ndidaonekera ndili chakutali. Inu Aisraeli, ndakukondani kwambiri ndi chikondi chopanda malire. Ndakhala okhulupirika kwa inu mpaka tsopano. Ndidzakusamaliranso inu anthu a ku Israeli, motero mudzapezanso bwino. Mudzakondwanso poyimba ting'oma tolira, ndipo mudzapita nawo limodzi anthu ovina mwachimwemwe. Mudzalimanso minda ya mphesa pa mapiri a Samariya. Alimi adzadzala mphesa ndipo adzadya zipatso zake. Zidzafika tsiku pamene alonda a pa mapiri a Efereimu adzafuwula kuti, tiyeni tipite ku Ziyoni kwa Chauta Mulungu wathu. Chauta akuti, imbani mokweza ndi mosangalala chifukwa cha Yakobe. Fuwulani chifukwa cha mtundu opambana mitundu yonse. Lalikani, tamandani ndi kulengeza kuti, Chauta wapulumutsa anthu ake, wasunga otsala a Israeli. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Mateyu Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 15 ndime ya 21 kulekeza 28. Pa nthawi yomweyo Yesu adachoka kumeneko napita ku madera a ku Tiro ndi ku Sidoni. Mayi wina wa Chikanani wa ku madera amenewo anadza kwa Yesu. Adafuwula kuti, mundichitire chifundo inu Ambuye, mwana wa Davide, mwana wanga wamkazi ngogwidwa koopsa ndi mzimu oyipa. Koma Yesu sadamuyankhe ndi mawu amodzi omwe. Ophunzira ake anadza nampempha kuti, muzeni azipita, onani akubwera natisokonezera. Yesu adati, inetu Mulungu adandituma
kwa amene ali ngati nkhosa zotayika a mtundu wa Aisraeli. Mayi uja adadzamgwadira nati, Ambuye ndithandizeni. Yesu adamuwuza kuti si bwino kutenga chakudya cha ana nkuponyera agalu. Mayiyo adati, zoonadi Ambuye, kodi suja ngakhala agalu omwe amadyako nyenyeswa zimene zimagwa pansi kuchokera pa tebulo ya mbuye wawo? Apo Yesu adati, inu mayi, chikhulupiriro chanu nchachikulu. Zichitikedi mmene mukufuna. Pompo mwana wake wamkazi uja adachira. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Kwa amene adapitako ku Israeli, makamaka tikafika ku Getsemani, ndithu malo aja amene Ambuye Yesu adaona masautso, munda muja amene anali kupemphera, padamangidwa tchalichi imene imatchulidwa kuti Church for All Nations, kuti church ya mitundu yonse, nyumba ya mitundu yonse. Izitu ndi zimene tikuona mawu a mthenga wabwino a tsiku lalero, kuti Ambuye Yesudi ndi Mulungu wa anthu onse. Pamene anali kugwira ntchito, poyambirira amagwira kaye kwa Aisraeli okha. Komano sizinatanthauze kuti wina akabwera samulandira. Tamva ali mchigawo cha adani, mchigawo cha Akanani, amene amatengedwa ngati adani a Aisraeli. Koma Ambuye Yesu akuchitabe ntchito zachifundo. Ambuye Yesu akumuchiritsabe. Mulungu alibe tsankho. Ena amatero kuti Mulungu alibe nseru. Tiye tipitirize kumampempha chifundo chake. Alokonzeka anytime, any hour, anywhere to receive our pleas, to receive our prayers, to receive our intercessions. Komano Mulungu yopotithandiza samangofuna atithandize chabe. Amafuna pamene akutithandiza timudziwe. Taona ni mayi imene akuyendera. Atafika koyamba kwa Ambuye Yesu, akumutchwa Lord in the sense of kungokhala Ambuye chabe. Nchifukwa akupitiriza koyamba, Ambuye inu mwana wa Davide. So akuonamo mprofeti chabe, monga mmene amachitira maraba yonse, aphunzitsi onse, mwana wa Davide. Poyamba Ambuye Yesu akukhala ngati sakumuyankha. Kenaka mayi uja wachoka pongomuona ngati mneneri chabe, akufulabe, mundichitire chifundo Ambuye, mwana wanga wamkazi akudwala. Ndi pamene Ambuye akumuyankha kuti inetu ndatumidwa. Ndipo sindikayika kuti the only disadvantage imene tili nayo ndionena kuti tilibe the tone of Jesus. Tilibe kuti timve kuti Ambuye Yesu amankhula ndi mawu okalipa ndi mawu otani. Koma mosapeneka pose, in my visual imagination, ndikutha kuona kuti Ambuye Yesu amanena monga anachitira kwa Marita uja, kuti Marita. Kwa Marita ananena inetu ndatumidwa atu kwa anthu amene kwa Israeli amene ali ngati nkhosa. Ambuye ndichitireni chifundo. Tikanakalipa zachibwana ine hayi abale. Koma amafuna kuti pamene akutithandiza timudziwe kaye. Mayi uja akuyenda mastepe atatu. Koyamba kunena kuti inu mwana wa Davide. Akungomuona Ambuye Yesu ngati mneneri chabe. Kenaka akusintha kunena kuti Ambuye ndichitireni chifundo. Ndi ndani kodochita chifundo? Ndi Mulungu yekha. Kenaka akukhalabe insist, importunity ija. Akuchitabe khama. Ndetanena kuti zingalume phula tizitenga, chifukwa tuphwite adakwatira njiwa, ndipo khote ngwanjira kwalinga mtima nkomweko. Khama lake mayi uja likumthandiza kuti apate zosowa zake. Limene ndi phunziro lathu lachitatu, sikuti akupempha chifukwa cha zimene iye akufuna, akupemphera mwana wake. The power of intercessory prayers. Mwina ena mudapemphera Mulungu adakuyankhani. Mwina ena mudapempha zinthu Mulungu adakuchitirani. Musasiye kupemphera, ali kwambiri amene akusowa chithandizo chanu. Tikhale ndi khama. Ena tidayamba kalekale kupemphera tikuona ngati Mulungu sakuyankha. Ayi. Munthawi yake yoyenerera Mulungu adzatiyankha, osabwerera mbuyo osatopa. So, even where it looks like Christ is not responding or caring, keep on pressing. Mose adamfunsa Ambuye Chauta, tikawerenga Exodus 34:6. Kuti kodi anthu akakandifunsa kuti inuyo Chauta ndinu ndani? Ndeti mamva kuti Chauta adayenda pamaso pa Mose nanena mokweza mawu kuti Chauta, Chauta, Mulungu wachifundo ndokoma mtima, osakwiya msanga, odzadza ndi chikondi osasinthika, ndiponso okhulupirika kwa anthu ake. Ameneyo ndiye Mulungu wathu, odzadza ndi chifundo, okoma mtima,
osakwiya msanga, odzadza ndi chikondi chosasinthika, tisatope kumabwera pamaso pake. Koma tsoka la inu, tsoka la ine, tsoka la ife lonena kuti tikamuyandikira mulunguyo, mulungu akationetsa ubwino wake nkutikodola kuti tikhale pafupi naye. Dzanja lija likachita dzanja, tikabwera pafupi ndi mulungu timayamba khalidwe ngati la ophunzira Ambuye Yesu. Titha kuona m'magawo awiri. We may interpret the behavior of Jesus in two senses, in two perspectives. Choyambirira akuti tamuzana azipita akutisokosera. Tilipoto ena tili pafupi ndi president. Timakankha ena tauzeni atisokoneza kuko. Ena tili pafupi ndi bishop. Timauza bambo amene uja ndofoira akutisokoneza. Ena tili pafupi ndi mayi mkulu. Timauza sister amene uja iyaya mayi mkulu kodi mmankhulupirira chifukwa chachani. Ena timakhala pafupi ndi amfumu. Timadanitsa anthu ndi amfumu athu. Ena tili pafupi ndi ansembe kumene. Ayi achitukuko amakunenani bambo, akuti ino simudzolalika, akuti inuyonso simusamba zocheza eti. Kudanitsa atumiki ndi nkhosa zawo. Nkhani yake attitude ya ophunzira Ambuye tamuzena azipita. Ena ndithu pa ntchito you are privileged chifukwa kuti abwana amakukhulupirirani, amatha kusirani makiya mu ofesi, amatha kumamva zinthu kuchokera kwa inu, ndetso pano mmayamba kuapweteka ena. Abwana muweta njokatu. Abwana mpaka kudana ndi staff yonse. When we are at a privileged position, let us use that position for the benefit of others, for the common good. Komanso titha kwayang'ana mawu amenewa ndi mtima wachifundo. Mwina ophunzira Ambuye Yesu, mwina amanena kuti tangomuthandizana atichokere. Ambuye mose wambiri okupemphani, tamuthandizani. The choice is ours. Kutenga mbali yoyamba yokankhira ena kutali ndi authorities, kapena kupanga plead for the sake of others. But Ambuye tangomuthandizani uyu inu mose wambiri okupemphani, tikudziwa inu mmachiritsa. The choice is ours. Tsono abale ndi alongo, ena titha kumadzifunsa, kodi moyo wangawo ndothekanso kukhala redeemed, kusinthika kuyambanso mwatsopano? Khama la mayiwe latipatsa chitsanzo chonena kuti pamaso pa Mulungu palibe chinthu chosatheka. Potsirizira, mayi uyu akutionetsa chinthu china chofunikira m'moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Don't allow God to pass by asanakudalitseni. Mayi uyu anakhala akumva kuti Ambuye Yesu adachiritsa osaona, odwala anachiritsa, anthenda zamgonagona anawathandiza. Mmene anangomva kuti Ambuye Yesu akudutsa dera lino la kwathu, ngakhale sanali mu Yuda, ngakhale sanali okhulupirira Mulungu, ananena kuti Ambuye msandipitirire Mbuye, mene muitana ena. Ambuye chonde mwana wanga akudwala. Don't allow Jesus to pass by. Ambiri tikumulola Mulungu azingodutsa. Mwina pa khomo fika wansembe dzakuyenderani. Ena muli ndi ansembe azizanu. Titu timangokumana akagunde kagunde. Osanena kuti bambo tandidalitsani, bambo tandidalitsirani galimoto yanga, bambo tandidalitsirani nyumba yanga, bambo tandisanjikani manja, bambo tandipemphererani. Ayi. Ena timapita ndithu kumudzokaona makolo. Makolo ndi Mulungu wachiwiri. Sikuti kusankupembedza mafano. Mwapita amayi tikutsazikana tandidalitseni. Akudalitsani anena kuti Mulungu mwana wangayo mudali. Don't allow blessings to pass by. Zomvetsa chisoni kuti anthu timakhala ndi madalitso within our confines, koma we don't utilize them to the best of our abilities. Ndimachita chidwi ndi makolo athu akale akamadutsa m'matchalichi athu, ma parish churches, samalola kuti angodutsa madalitso a Ambuye iwo osawalandira. Mudzaona mvula zakale akamadutsa pa chechi paja, anavala chipewa amavula, alemba chizindikiro cha mtanda, athokoza, apempha, nkumapitiriza ulendo. Samalola madalitso, koma generation yathu tikudutsa pa chechi tukamba nkhani zosakhala bwino, osapereka ulemu tungodya nzimbe. Ayi, osalola madalitso a Mulungu akudutse. Tipempha Ambuye tsiku lake kuti khotekhote wathu asatilepheretse kucholinga chake. Tilole Ambuye kuti mavuto amene tikumana nawo asatilepheretse kupata phula lomwe ndi chipulumutso chake, asatilepheretse kupata uchi omwe ndi chipulumutso chake. Lolani Ambuye chitsanzo cha mayi kuti ukhale moyo wathu omwe, chikhale chiyambi chathu chomwe. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.
in your time. You make all things beautiful in your time.